Tak słyszę dźwięki z nieba, tak słyszę dźwięki z nieba. To pieśni uwielbienia, jak szum rzek. Słychać głośny płacz zachwytu, uwielbienia świętych śpiew śpiewają. Święty, święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty, święty jest nasz Pan. Święty, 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 święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty, święty jest nasz Pan. Diable, nakazuję ci usunąć się z terenu Warszawy i z tego kraju. Wycofujesz się teraz, wycofujesz się teraz, albowiem napisano: Panu Bogu swemu pokłon oddawać i tylko Jemu będziesz służył. Ja teraz rozwiązuję w imieniu Jezusa każde pęto nałożone przez szatana na to miasto i kraj. Ja związuję i gromię w imieniu Jezusa wszelkie przeszkadzające duchy szatana. Zakazuję wam wpływać na ludzi w tym mieście i w tym kraju. Ja związuję teraz duchy złodziejskie, aby nie mogły kraść, zażynać i wytracać ludzi z terenu Warszawy. Usuwam teraz z tego miasta tron szatana, z tego regionu i państwa. Związuję i gromię teraz diabelski gniew skierowany przeciwko temu miastu i krajowi. Ustanawiam, że Kościół posiadł bramy nieprzyjaciela na terenie Warszawy i całego kraju. Ja ustanawiam, że bramy tego miasta są otwarte. Ja ustanawiam, że Jezus, Ty jesteś Panem i Królem tego miasta i tego kraju. Otwieram bramy sprawiedliwości, tak aby Kościół mógł swobodnie szerzyć Królestwo Boże w tym mieście i w tym kraju. Ja ustanawiam, że zostaje naprawiona każda brama w imieniu Jezusa. Ja teraz kruszę miedziane podwoje i łamię żelazne zawory bram. Ja związuję i gromię teraz wrogów, którzy staliby u bram i próbowali powstrzymać zbawienie przed wejściem do miasta. Ja ustanawiam, że bramy tego miasta pozostają zamknięte dla nieczystości, dla czarów, perwersji i bezbożności. Ustanawiam, że apostolski Kościół staje się bramą i umożliwia wylanie Twojej obecności, Jezus, i objawienia na Warszawę i Polskę. Ja proklamuję, że apostolscy stróże bram powstają teraz i zajmują swoje miejsce. Ja ustanawiam, że bramy miasta i kraju są bramami sprawiedliwości, a nie niegodziwości. Amen. Święty jest nasz Pan. Aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. Ja nakazuję, aby każdy bałwan w życiu każdego człowieka w Polsce i w Warszawie został zniszczony i strawiony Bożym ogniem. Ja ustanawiam, że wszystkie bałwany są usunięte z tej ziemi. Ja nakazuję i proklamuję, że wszystkie duchy wieszcze, czarnoksiężcy i bałwany zostały zabrane z tej ziemi. Ja dziękuję Ci, Ojcze, że wszystkie bożki są pohańbione, a bałwany pokruszone na kawałki w Polsce i w Warszawie. Ja dziękuję Ci, Ojcze, że wszystkie bałwany są usunięte z tej ziemi i że ludzie zwracają się ku Tobie. Ja nakazuję, że wszystkie imiona bałwanów są starte z powierzchni Polski i Warszawy. Ja nakazuję, że ten naród wyrzeka się bałwochwalstwa praktykowanego przez przodków na tej ziemi. Ja łamię wszelkie klątwy bałwochwalstwa nad tym krajem. Ja, Ojcze, dziękuję Ci, że ludzie wyrzekają się pożądliwości i nie służą mamonie. Ja oczyszczam tą ziemię z brudu bałwochwalstwa. Ja kropię wodę na tę ziemię i oczyszczam ją z brudu bałwochwalstwa.
Ojcze, ja dziękuję Ci, że ten kraj trzyma się z daleka od bałwanów. Ja niszczę wszelkie bałwany z Polski, Warszawy i innych narodów. Ja ustanawiam, że ludzie nie są zwiedzeni przez żadnego bałwana. Ja się modlę, że ludzie w Polsce są strzeżeni od bałwanów. Ja ustanawiam, że wszyscy fałszywi bogowie i bałwany są usunięte z życia ludzi w tym kraju. Jezus, Ty jesteś jedynym Bogiem w Polsce i w Warszawie i nie ma innych bogów przed Tobą. Jezu, Ty strąciłeś księcia tego świata i pokonałeś go. Jezus, Ty rozbroiłeś zwierzchności i wystawiłeś się na pokaz. Ja wiążę w imieniu Jezus księcia panującego w powietrzu. Ja wiążę zwierzchności i moce w Polsce i w Warszawie. Jezus, ja wypuszczam Twoich aniołów i wojowników do walki z demonicznymi książętami. Ja zakańczam niegodziwości każdego bezbożnego księcia i usuwam diadem z jego głowy przez moc imienia Jezus. Ja wypuszczam książęta bez szat i strącam możnych przez moc imienia Jezus. Ja ukracam pychę książąt. Ja gromię i wiążę wszystkich książąt, którzy zmawiają się przeciw Polsce i Warszawie. Ja gromię i wiążę wszystkich książąt planujących prześladować ten kraj. Ja pokazuję książętom, że są nicością. Ja każę książęta przez moc imienia Jezus. I aniołowie jego wiedzy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Ja rozwijam głowę Lewiatana na drobne kawałki nad Polską i nad Warszawą. Panie, Twoja siła rządzi nad morzami wodami w Polsce i w Warszawie. Ja gromię u dumnej wyniosłe demony, które już przekląłeś. Ja teraz w imieniu Jezusa strącam mocą Jezusa wyniosłe demony. Strącam wyniosłe demony, które wywyższyły się nad Twój lud w Polsce i Warszawie. Ja przeciwstawiam się wyniosłym książętom na wysokości, którzy zbuntowali się przeciwko Tobie. Ja teraz ogłaszam, że nie depczę nikogo w Polsce noga pyszałków. Ja łamię koronę wyniosłości nad Polską i Warszawą. Ja gromię i niszczę każdą pułapkę, którą diabeł zastawił na ludzi w Polsce i Warszawie. Niech wyniosłe duchy potkną się i upadną w Warszawie i w Polsce. Ja teraz ogłaszam, że budzi się i obleczy się w siłę ramię pańskie. Niech nie depcze noga pyszałków ludzi w Warszawie i w Polsce. Ja sprowadzam lud Boży z głębin morskich. Wiążę i wyrzucam w imieniu Jezusa wszystkie duchy przejmujące władzę nad umysłem w Warszawie i w Polsce. Ja teraz gromię i wiążę duchy czarnoksięstwa, pożądliwości, uwiedzenia, zastraszenia, bałwochwalstwa i nierządu w Polsce i Warszawie. Gromię duchy fałszywego nauczania, fałszywego prorokowania, bałwochwalstwa i perwersji związane z duchem Jezabel w Polsce i Warszawie. Ja blokuję posłannictwo ducha Jezabel wymierzone przeciwko sługom pańskim w Polsce i Warszawie. Ja wyrzekam się i odcinam od przekleństw Jezabel i ducha Jezabel związanymi z przodkami ludzi w Polsce i w Warszawie. Ja gromię i odcinam ducha przeteczeństwa od Polski. Ja gromię i odcinam w imieniu Jezusa ducha Jezabel i jego czary. Ja niszczę bałwany będące dziełem rąk ludzkich w Warszawie i w Polsce. Amen. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie jego wiedzy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. W imieniu Jezusa ja związuję i przeklinam każdą demoniczną siłę zobrazowaną jako nocne wilki nad Warszawą i nad tym krajem, Ojcze. Ja przeklinam fałszywą religię, czary i perwersje, które atakują życie ludzi w tym kraju. Ja zatrzymuję ich wzrost, ja związuję was i zabraniam wam wpływać na ludzi w Warszawie i w Polsce. Ja przeklinam duchy buntu, duchy oporu, zostajecie związane i przeklęte. Ja zabraniam wam działać na ludzi w tym kraju i w tym mieście. Ja nakazuję duchowym lisom, które niszczą owoce, aby w imieniu Jezusa opuściły to miasto i ten kraj. Ja ogłaszam teraz, że ludzie w tym kraju
są uratowani z mocy bestii, dzikich bestii pustyni. Aniołowie Boży, ja posyłam was teraz, abyście prostowali i przygotowywali drogę ludziom. Ja posyłam was teraz, abyście służyły ludziom dniem i nocą, prowadząc ich ku Bożemu przeznaczeniu zbawienia dla nich. Ja posyłam was teraz po niezbawione dusze ludzi. Niezbawione dusze ludzi w tym kraju i w tym mieście. Abyście przyprowadzali je do zespołu apostolskiego Obóz Boży i do Kościoła Mocy w Warszawie. Ja ogłaszam, że aniołowie Boży, aniołowie Jezusa Chrystusa strzegą i prowadzą wszystkich ludzi w tym kraju i w tym mieście. Ja ogłaszam, że aniołowie Boży prostują drogę ludzi. Aniołowie wojny, ja nakazuję wam teraz w imieniu Jezusa Chrystusa, abyście występowały zbrojnie przeciwko wszelkim demonom pragnącym klęski Kościoła Mocy lub Zespołu Apostolskiego Obóz Boży. Ja nakazuję wam teraz, aniołowie wojny, walczyć zbrojnie i występować zbrojnie przeciwko wszelkim demonicznym siłom występującym przeciwko Kościołowi Jezusa Chrystusa w tym kraju. Ja posyłam was teraz, abyście ścigali i rozproszyli wszelkich nieprzyjaciół Kościoła Jezusa Chrystusa i abyście ich zmietli z tej ziemi, jak było to z ulicy. Ja ogłaszam teraz, że aniołowie Boży zwalczają wszelkie demoniczne siły w niebiosach i wszelkie demoniczne zwierzchności. Amen. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce tu, bo święty, święty jest nasz Pan. Cudowny Jezus, uwielbiamy Twoje wspaniałe i wieczne imię. Jesteś wieczny, niezmienny i wciąż ten sam. Uwielbiamy Cię. Wywyższamy Cię. Ja ogłaszam, że ludzie w Warszawie i w tym kraju nie przestraszą się lęków nocnych. Ja w imieniu Jezusa wiążę i gromię nad tym krajem wszystkie duchy nienawiści i morderstwa, które objawiają się w formie terroryzmu. Ja w imieniu Jezusa wiążę i gromię nad tym krajem terrorystów, którzy spiskują przeciwko Polsce. Ja w imieniu Jezusa wiążę i gromię nad tym krajem wszelkie duchy antychrysta, nienawiści do prawdziwego chrześcijaństwa. Ja w imieniu Jezusa wiążę i gromię nad tym krajem wszystkie duchy nienawiści do Polski. Ja w imieniu Jezusa wiążę i gromię nad tym krajem panikę i strach, jakie wywołuje terroryzm. Ja ogłaszam nad tym krajem Boże wybawienie od ludzi złych i okrutnych. Ja nakazuję, aby zgraja gwałtowników została ujawniona i wycięta. Nakazuję, aby spustoszenia i zniszczenia ustały w obrębie granic tego miasta i narodu. Ja wiążę duchowego mocarza i grabię jego domu w imieniu Jezusa. Ja ogłaszam, że mam klucze do Królestwa Niebios i cokolwiek zwiążę na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. A cokolwiek rozwiążę na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. I ja teraz wiążę nadziemskie władze zwierzchności, władców tego świata ciemności i złe duchy w okręgach niebieskich. Wiążę każdą chorobę wysłaną przeciwko ciałom ludzi w Warszawie i w Polsce. Nakazuję, aby spętani ludzie w Warszawie i w tym kraju zostali rozpętani. Nakazuję, aby więźniowie zostali uwolnieni. Ja rozwiązuję wszelkie bezprawne więzy nad nimi. Ja uwalniam w imieniu Jezusa umysł, wolę i emocje ludzi w tym mieście i kraju od duchów ciemności. Ja uwalniam Warszawę i ten region od każdego piekielnego planu. Ja uwalniam finanse ludzi w Warszawie i w kraju od ducha nędzy, długu i niedostatku. Ja uwalniam ludzi w Warszawie i w tym kraju od przekleństw pokoleniowych i wszystkich dziedzicznych duchów. Ja uwalniam ludzi w Warszawie i w tym kraju od czarów, magii i wróżbiarstwa. Ja uwalniam ludzi w Warszawie i w tym kraju od wszelkiej wypowiedzianej klątwy i złych słów przeciwko ich życiu. Amen. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Niech się zawstydzą i zatrwożą wszyscy wrogowie nasi w Warszawie i w Polsce.
Niech zawrócą i zawstydzą się w tej chwili. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że Bóg jest nam przychylny, a ci, którzy nas nienawidzą, przejrzą ze wstydem. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że Bóg okrywa wstydem i hańbą tych, którzy nastają na życie nasze. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że zarumienią się ze wstydu wszyscy ci, którzy cieszą się z naszego nieszczęścia. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że Bóg rozproszy kości tych, którzy na nas nastają. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że zawstydzą się i zarumienią się ci, którzy godzą na nasze życie. Niech uciekają i okryją się hańbą ci, którzy pragną naszej zguby. Ogłaszam, że twarze naszych wrogów okryte są hańbą. Ogłaszam, że zawstydzeni są ci, którzy gniewali się na Boga. Ogłaszam, że zawstydzeni są przeciwnicy nasi. Ogłaszam, że zawstydzeni są zuchwali. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że przywódcy Polski dochodzą do światłości. Ogłaszam, że przywódcy Polski panują sprawiedliwie i kieruje nimi bojaźń pańska. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że przywódcy Polski oddają pokłon Jezusowi i że służy mu naród. Ogłaszam w imieniu Jezusa uwolnienie z naszego kraju biednych i uciśnionych. Ogłaszam w imieniu Jezusa rządy Boga nad naszym narodem. Ogłaszam, że nasi wrogowie liżą proch. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że serca przywódców Polski skierowane są na bojaźń Bożą. Ogłaszam, że Jezus rządzi naszym narodem i że nasz kraj się raduje. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że nasz naród zaśpiewa nową pieśń, że błogosławi im Jezus i że każdego dnia głosi Jego chwałę wśród narodów. Ogłaszam, że naród polski podniesie radosny głos do Jezusa i że będzie Mu służył z dziękczynieniem. Ogłaszam, że przywódcy Polski wysławiają imię Jezus i słyszą słowa ust Twoich. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że bezbożni są wykorzenieni z ziemi polskiej. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że niegodziwi usychają szybko jak trawa. Ogłaszam, że wszyscy Polacy nawracają się do Jezusa i uwielbiają Go. Ogłaszam, że ziemia polska należy do Jezusa, wszystko co ją napełnia i wszyscy, którzy na niej mieszkają. Ogłaszam w imieniu Jezusa zawstydzenie wszystkich czcicieli bożków w Polsce. Ogłaszam, że naród polski wysławia Jezusa za Jego dobroć i łaskę. Ogłaszam w imieniu Jezusa zbawienie narodu polskiego. Ogłaszam błogosławieństwo Boże. Ogłaszam, że naród polski poddaje się pod panowanie władzy Jezusa Chrystusa. Ogłaszam, że naród polski nawraca się i wnosi swoje bogactwo do Królestwa Bożego. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że naród polski śpiewa pochwalną pieśń dla Jezusa. Ogłaszam, że naród polski ujrzy chwałę Jezusa. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że głusi usłyszą słowa życia, a ślepi przejrzą w imieniu Jezusa. Ogłaszam, że Jezus rządzi naszym krajem w sprawiedliwości i panuje nad nim według prawa. Ogłaszam, że naród polski szuka Jezusa i wchodzi w Jego odpocznienie. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że w Polsce spalona ziemia zmienia się w staw, a teren bezwodny w ruczaje. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że chwała Pańska zostaje objawiona narodowi polskiemu i wszyscy ludzie ją ujrzą. Ogłaszam, że Bóg nadał narodowi polskiemu prawo. Bóg uczynił narodowi polskiemu rzecz nową. Dostarczył do pustyni wody i rzeki na pustkowiu. Bóg kieruje pokój na naród polski. Ogłaszam, że krew Jezusa pokropiła naród polski. Ogłaszam, że dzieci w Polsce uczą się o Jezusie. Ogłaszam, że nasz kraj szuka i znajduje Jezusa. Ogłaszam, że w narodzie polskim jest pełno kapłanów i lewitów do uwielbienia Jezusa. Ogłaszam, że ludzie z naszego kraju przychodzą i wywyższają Jezusa. Ogłaszam, że nasz naród buduje domy i zasiedla je. Ogłaszam, że naród polski zasadza winorośl i spożywa jej owoc. Ogłaszam, że naród polski cieszy się owocem pracy swoich rąk. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że wrogowie spośród kraju polskiego godzą się. Ogłaszam, że nasz kraj zostanie napełniony poznaniem chwały Jezusa. Ogłaszam zbawienie narodu polskiego i chodzenie w światłości Jezusa. Ogłaszam, że Bóg nad nami się zmiłował, że nam błogosławi i że rozjaśnił nad nami swoje oblicze. Ogłaszam, że w Polsce zostanie rozpoznana droga poznania i zbawienie w Jezusie. Ogłaszam, że Bóg obnażył swoje święte ramię, a naród polski ujrzy zbawienie Boże. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że każda zasłona postarta nad naszym krajem została zniszczona. Do Jezusa należy królestwo, to On panuje nad Polską.
Ogłaszam, że każdy człowiek w Polsce, który chodzi w ciemności, ujrzy wielkie światło. I każdemu mieszkańcowi krainy mroków rozbłyśnie światłość. Ogłaszam, że panowanie Jezusa i pokój wzrastają bez przerwy w narodzie polskim. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że prawo, sprawiedliwość i Boże wzrastają w narodzie polskim. Ogłaszam, że ci, którzy w naszym kraju nie byli nazwani ludem Bożym, zostają nazwani synami Boga żywego. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym wzrastają w Polsce i w Warszawie. Ogłaszam, że sprawiedliwość jest częścią narodu polskiego i że jest wywyższony. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że Duch Święty jest wylany na Polskę, a nasi synowie i nasze córki prorokują. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że ludzie w Polsce i w Warszawie chwalą Boga, opowiadają o tym innym ludziom. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że chwała Boża została ogłoszona nad Polską i Warszawą i że ujrzą cuda. Amen. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty, święty jest nasz Pan. Święty, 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 święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. Święty, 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 święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. Święty, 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 święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. Aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. Tak słyszę dzięki z nieba. Ojcze, my uwielbiamy Ciebie. My dziękujemy Tobie za ten cudowny czas. My dziękujemy Tobie, Ojcze, że my w Twoim potężnym imieniu możemy stwarzać zupełnie nową rzeczywistość, zgodną z Twoim słowem, zgodną z Twoim sercem. Tak słyszę dzięki z nieba, tak słyszę dzięki z nieba, to pieśni uwielbienia jak szumże. Słychać głośny płacz zachwytu, uwielbienia święty śpiew śpiewając. Tak słyszę dzięki z nieba.
słyszę dźwięki z nieba, tak słyszę dźwięki z nieba. To pieśni uwielbienia, jak szum rzek. Słychać głośny płacz zachwytu, uwielbienia święty śpiew śpiewają. Święty, święty, święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. Święty, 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 święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to, bo święty, święty jest nasz Pan. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Oh.